Wow, lihat teman-teman, ada tumpukan mainan berwarna hijau. Widih, sepertinya ini mainan mobil-mobilan teman-teman. Waduh, ini mainan berlumpur rupanya. Nah, teman-teman, di sini sudah ada keranjangnya. Kita kumpulin semua mainan ini ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan teman-teman. Wow, kotor berlumpur. Widih, banyak sekali mainan berlumpurnya. Wadidaw, mobil apaan ini? Nah, ini sepertinya bus telolet. Wow, kereta api. Widih, benda apa ini? Wow, kotor sekali teman-teman. Wah, unik sekali. Nah, ada motor. Wow, ada pesawat. Widih, gokil sih. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Lihat, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Nah, teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini. Wow, kendaraan apa ini ya? Nah, sudah bersih teman-teman. Rupanya motor balap. Wow, mainan keren. Widih, mobil apa ini? Wehehe, rupanya bus telolet. Wow, keren ini. Ayo teman-teman, kita bersihkan yang berikutnya. Widih, ini ada sepeda teman-teman. Mantul. Wow, sangat kotor. Nah, yang ini mobil forklift. Mobil pengangkat barang teman-teman. Wehey, kotor berlumpur. Wow, rupanya truk molen. Widih, mantul sekali. Wow, ada main karakter teman-teman. Wehey, ini karakter Joker. Wow, superhero Amerika teman-teman. Nah, ada topeng juga ya. Ayo kita bersihkan dulu. Nah, sudah bersih. Yang ini topeng Transformers. Optimus Prime. Wadidaw. Wehey, yang ini dump truck. Keren. Ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, ada mobil monster. Monster laba-laba teman-teman. Wah, pekat sekali lumpurnya. Lihat teman-teman, sudah kita bersihkan. Yang ini kereta cepat. Speed train. Nah, ada kereta lagi teman-teman.
Wadidaw, yang ini kereta api lokomotif. Kereta pengangkut barang. Wadidaw, mobil apaan ini ya? Nah, lihat teman-teman, yang ini mobil roket. Kendaraan perang teman-teman. Wow. Nah, ada mobil tank di sini. Oh, come on, Neves. Close. Go. Oh, yes! You telling me you took it down? Mobil kendaraan perang juga teman-teman. Wow. Yang ini pesawat tempur. Wow, mantul sekali. Nah, ada yang kecil nih. Lihat teman-teman, yang ini mobil balap. Kendaraan off-road teman-teman. Wow, ada yang besar ini. Ayo kita bersihkan teman-teman. Wah, kotor sekali ya. Nah teman-teman, sudah bersih. Yang ini seekor buaya. He is the top predator in a land of predators. The best. Wow, gokil sih. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Oke, sudah bersih. Yang ini palu mainan. Mantul. Wadidaw, ada mobil balap McQueen nomor 43. Wehey, yang ini sebuah granat teman-teman. Nah, ini yang terakhir. Ini seekor ular. Nah teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sampai jumpa lagi. Bye-bye.